Dirêberê tekoşîna me ne, di dilê me de ne sax in tu carî namirin. Demê dem baş gelî hevala inşallah hûn hemû tev baş bin. Eyda we gişa pîroz be û em eyda her çar parçeyê Kurdistanê pîroz dikin û em dibêjin her sal bi xêr û xweşî inşallah. Demê berê ev şahî tune bû eyda a karkerê Kurdistanê îtîraf pê nedibû bes anaka elhemdulillah ev roj bû roja pîroziyê bû roja eyda emala. Em hemê wan pîroz dikin, karkirê Kurdistanê gişa em ji war dibêjin her sal bi xêr û xweşî înşallah û eyda we gişa pîroz be û serkeftin ji karê we gişa re. واحد أيار بعيد العمال العالمي. بداية نستذكر جميع شهداء الكدح والحرية وجميع شهداء الحركة الحرية الذين ضحوا وسطروا ملاحم البطولة من أجل بناء حياة حرة ندية، الذي استمد من فكر وفلسفة الكادح أو الكادح الطليعي لهذه الحركة القائد عبد الله أوجلان ريبر آبو، الذي نهنئ ونبارك بداية عيده الذي يقاوم منذ 25 عاما ضد الذهنية الاستغلالية الاحتكارية المستمدة من النظام العالمي الاحتكاري على مدى قرون. توج وأعطى وأولى أهمية للكادحة الأولى في التاريخ والمجتمع هي المرأة الأم التي قادت المجتمع وبنت وتضافرت جهود جميع النساء من كلان إلى مرحلة الأمومة، بنت نظامها المجتمعي الديمقراطي. ولكن على مر التاريخ النظام الاحتكاري الذهنية السلطوية الذكورية التي دائما خططت وتآمرت على كدح المرأة. لذلك على مر التاريخ تم تنظيم اعتصامات ومؤسسات ومنظمات وثورات لأن تتضافر جهودها وأن تكون لائقة لكدحها وجهها. مالباتی خوش شهیده، خوش براین شهیده و هفجین شهیده جیان پیروز کن. اش خوب کدو و کدا و شهیده گو ایرو گهانه و استه گو ایرو ام الویده ام شاهیه چت کن ام کیفه چت کن، یعنی براستی نش کدا و شهیده بانا و برخودانیا و بانا و حواله می گازی بانا، بلکه ایرو ام نگه بانا و استه ما ایرو اف شاهی ملویده دارنت خست و ما چه ندکر. و دی سال جی ام یکی گلانه التواهی جهانی ام پیروز دکن و ریبر مروواهی ریبر آپو جی ام پیروز دکن. Thank you. Ez dibêjim îro yekê ayarê ya dinyayê hemûyîn pîroz û bimbarek dikin. Hizb li Îmal li Kurdistanî fikra Serok Apo Abdullah Ocalan em ev tifreta dayê me ev fikr ramanê wî. Ez dibêjim gelek silavê min gêrlayê serê çiya hene. Li ê heps û zîndana hene, li YPK, PJA me heye, hêzê me eskerî timamî hene. Em vê rojê wila timama pîroz û bimbarek dikin. Xasan çi miletê bindest îro vê rojê min wila pîroz dikin û tev de milet rabûye ser xwe. Îro roja serkeftina Eid el Îmal li Kurdistanî ye. Miletê me hemûyî her deverê çar parçeyê Kurdistanê heta bi Ewropa li her deverê el timama pîroz û bimbarek dikim dê serkeftin ji we timama re bê. Jixwe ez vê eyda emala, eyda kedkara di serî de ez serokê seroka Serok Apo pîroz û bimbarek dikim. Û ji ber ev eydaya ne ji xwe hatiye. Bi fikra Serok Apo hatiye. Em em kedkarê li dinyayê giş di vê rojê de em kêfxweşiyê tînin dinyayê û em dilreş in jî. Ji ber çima? Ji ber ev du sal, du sal û tiştek nehiştî ne malbat, Ne mihamî herin ba derbasî ba serokê me bibin. Ji ber min e ew ê got bê em hiqûqê însanan e. Ew ê got bê mafê mirovan e. Ew ê dibê got tu pîsê staniqla çûyî cem û tu agahî nedayî vî miletî. Ev mileteya ne me qebûl dike. Ne miletê me nî berê yî. Ne şoreşê berê ne. Fikra Serok Apo mezin e. Çi şoreşê li dinyayê çêbûn jin tê tune bûn. Ev şoreş a jinê ye. Ji xwe wê jin. Serok Apo azad jî bike û em ê jî bi ser kevin. Bala xwe bidin întîxabatê me nî Tirkiyê got dibê întîxab întîxabê jinê ne û ji xwe jin ne jinê berê ne pêşketî ne ne ji bo xwe pêşketin. Serok Apo ev fikre dawa, ev ziman dawa, ev guh dawa, ev çav dawa û her jinik ji me bûyî qadî û mihamî em ê mafê serok bînin û em ê serok azad bikin û ez vê eydê Bi germayî, bi navê hemû jinê li dinyayê, li Serok pîroz dikim û bera nefikirê. Gav bi gav, pî bi pî, deqe deqe, saet saet di dilê me de yê û em pê re me yê azad bikin û ez vê eydê lê pîroz dikim. Li wî û li çi însanê di hepsê de hevalê me îro nehda roj bo întîxabatê me bi melyona hevalê me girtine. Mafê me jî weke elemê heye. Ev qas dinyaya mezin qey mafê me Kurda tune. Em ê mafê xwe çêkin. Wê mafê me çêbi ne bi kêfa Erdogan û Erdogan çûyî hindik jêr mayê. Bera nefikir em ê celta dîmaxiyê wek jin em ê lêxin. Hindik jêr mayê û azadî ji bo Serok Apo û bijî Serok Apo bê wî jiyana bi bê jiyana bi.